Aga pa. Aga pa. Ha? Hampak buli ah? Gusto hampak buli? Ha? Gusto hampak buli? Gimana to? Where you going? Where you going? Ha? Hampak buli ah? Gusto mo hampak? Hampak buli ah? Hampak buli ah? No. You go up there. Hampak buli git. Isa pa. Isa pa? Isa pa? Hampak. Hampak buli git. Gusto pa? Isa pa? Isa pa? Isa pa? Isa pa hampak? No. Ha? Yan naman, yan na. Gusto pitik? Pitik dengan baba. Good. Gusto pa? Oh. Tulog-tulog ka? Hay, may sala ka? Gusto gida? Gusto gida? Isa pa katampak? Isa pa kampak? Isa pa gusto kampak? Yan ang may kasalanan. Pabait-baitan. Bait-baitan na naman. Tago-tago. Isa pa gali kampak ka? Ulitin pa? Ulitin pa? Yan gali gusto ha. Yan ang gusto. Aga pa ha. Aga pa pasaway. So hampak buli. Gusto pala hampak buli ah. Where you going? Balik naman ka ah. Balik naman dyan. Gusto naman hampak buli. Yan. Gusto hampak buli. Ulitin ko pa. Hampak buli gid ya. Hampak buli gid. Ulitin pa. Ulitin pa. Hampak buli gid.